Tipra sarangni birmanto chaya sarvamno social media raga phunukjakmani lama hamya rungna khamya sa khamya pherangchati kori amhaike dalbida tipra sarokni jungjar phunugui tongmani yaklo phano o birmani yakni yogui mayakho tebase sarvamno amhai jungjar nokjakai phayo lama hamya pherangchati kori tongoi man phano teinangyale tongoi mangla tamani khunba tuini te mungsa mong ungkha langma haini bakona kaham nongjaknai tui nango tipra sarokni jungjar kasamaro kubang kukno tini jungjar kasao tini bo haino hai kaisa Bisramganj amchaya nongjaknai tuino tui kokbang naman nukjakha kokthumnai rong sungjagai saka tui saroknai borok rijak tong phano jarago sarya tui sarokmani machine jotono thik tongmani yagro phano phiaba tui sogoya kamni borok tui manungya Tamu dabi mana kemo borok mana time li ti mai hani na ubo khai na borok lama ubo khai kangka tamu borok ni uddesho tamu ro lakha je ma tamu salong na adar phaka ke abun pore borok judu katal borok judu rima kante abo salong na abo salong na hinja kana lor ka borok nang family sa sa singka to buni DWS sabo phai manja phaka SD phaka na tamu lakha ব্যাপার উনকা एक्चुअली पाम तम जो तो के दो पूरा पाम ओवर निसी गिल्टी वो टाइम नी तिरिया टाइम नी पाम चालू गया अब एक ही चीज जो तो के अब तो बिनी परिवर्ते जों बरमासारि का आनि स्टाफ उनका सरना दिवस स्टाफ ने पाम ओवर मासे न्यू थे गाबो तो बगा किंतु आनि पाम ओवर नंगना पंचो इते उनका सर तब नर खब जागोन थाइमानि जों बिस्रामन दिबो सबि सारनि सिनिमु सागादि केसर ani bum girene da buma dirbe